E konfiansa sin límite. No konfia boso bisiña ni konta ku boso amigu. Wak bon kiko boso ta papia ku asta boso mes kasá stimá. Yu hòmber ta yama su tata kèns, yu muhé ta lanta kontra su mama, suegra ta kontra mama di su kasá. Boso mes famia ta resultá boso enemigu. Pero ami ta keda ku speransa den Señor. Ami ta konfia den Dios ku ta salba mi, mi Dios ta skucha mi orashon. Mikeas kapítulo shete versíkulo sinku te shete. No ta asina ku bo tin ku spera malu di tur hende òf ku bo no por konfia yun hende. Pero bo speransa no por ta den niun ser humano, pa mas serka i digno di konfiansa ku e por ta. Hende por faya, inkluso e famia mas serka por desepshoná bo, pero Dios nunka lo desfraudá bo. E konfiansa sin límite nos por tine solamente den dje. P'esei, ora un hende ku bo tabata stima desepshoná bo òf menospresiá bo, no warda renkor den bo kurason. Wak solamente pa Señor, no wak e fayonan di esunnan rondó di bo. Ta den dje bo tin ku warda, si realmente ta e bo ta sirbi. Bo speransa mester ta eksklusivamente den Dios, no depende di aprobashon di niun hende. No apoyá bo mes den ningun hende. Dios nunka ta despresiá esun ku pone konfiansa den dje. Pone bo konfiansa den dje. Pone bo seguransa den dje. Komprondé ku hende por kometé eror, por faya, nan por desepshoná bo, pero Dios nunka ta faya. E ta fiel i no ta laga di kumpli ku niun di su promesanan den bida di esunnan ku ta sirbié. Dios so por risibí bo konfiansa inkondishonal.